Hello, my people. Hello, everyone. Welcome to Mary Gold TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my updates, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe to this channel, and to all my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you all. So, my country people, e get this very video wey I carry come here. So, hey, wonder shall never end. Nothing wey person no dey see for Europe o. This one, if you be guy, after you don listen to this very video finish, in fact, just go hustle for yourself o. No expect make e be say that your girlfriend wey e camp you put for house, say one day she no go kick you out. She go kick you out because at the end of the day, you no go expect one girl make she go dey use her body dey do ashawo, come take dey feed you, come take dey pay the house rent wey two of una gather dey, come take dey clothe you up to the extent you come believe say maybe that thing wey that babe dey do, she go continue to dey do am dey go. One day, the way wey that babe go take frustrate you, your eye go clear and e go be like say na dream. In this very video wey una wan watch so, this guy, e babe, e say na right from Nigeria na im dem take know since 2015. E come happen to be say one day just reach like that. E say e babe just tell him say, oya, make e comot for house. Meanwhile, e say im dey work o. E say im dey work. But e say na surety na im be the work wey im dey do. Una know na Italy, na surety na im be the major work wey many people dey do for there, take dey survive their life dey go. So e say, but e girlfriend, na all this okpo work na im the girlfriend dey do. Una go hear am for the guy mouth. Make I leave una, make una listen to wetin the guy talk. Before I go analyze more for this very video, because these days, if you are a guy, you really have to go hustle. Don't depend on any babe out there. Say na that babe, na im go clothe you, na im go cater for you. If not, na heartbreak na you go get at the end of the day. So take your time and watch this video. See am, una see am o. This guy wey dey here so, na him woman pursue am comot for house when dey go work this morning. See am now, time now na almost 9 o'clock for Termoli. This guy still dey here. Make I near am, make I ask am question. Una dey listen o. Na those central boys wey dey lick toto. Una see am just now. Make I near am. Una see am just now. Since morning na e dey here o, dem no work. Ah, bros. Bros, good evening. I greet you, bros o. Na me greet you that time when I dey go work this morning. Bros, no vex. I greet you that time, bros. Yes, but bros, na small e dey. I tell you dey wait your train. Wetin dey happen? Bros, see, bros. Abeg, you be me. Oh, we do me him, but speak English, because when I dey go, I see you say you dey here with all this your bag. I come say maybe na train you dey wait for, but you still dey here. Wetin dey happen na, bros? God bless you, bros. Make I no lie for you, bros. See, bros. I no dey hear you, talk loud now. Since morning now I don dey, bros. See, since morning I don dey, but na here I dey sleep. See, na wetin happen? You know wetin happen, bros? No. My woman be say na Nigeria for dey friend this girl dey come. See, na him tell me say make I enter road. Sofri dey talk now, you dey shake now. I know say cold dey. Bros, I dey live well for Nigeria. And this girl tell me say make I enter road, bros. See, say make I enter road. No vex, so which year be that one? Bros, na 2015, yes, so na me come enter road. Now I dey with am for Italy, yeah. See, that one na about 5 years ago now. Yes, bros, me and dey room since then. We dey do everything together. We dey live. Even I come dey go Shoro, see, you, na your wife, you marry her? Bros, na my mama say na my wife. Based on mama know me, my papa know me. But you never put money for here. No, bros, I never put money for here. But at least they don recognize me say na me wan marry am. And wetin come happen now? Bros, see, come and take go Shoro now. I dey assist that girl, bros. I dey assist her. Shey you get? Bros, you know what to tell man say na yesterday the matter you happen. That girl come for where for go also for road work o. Just come, bros. Okay, na road work she dey do. Na road work, na ashawo. Me dey go Shoro, na my car be this, my bag be this. I see am, I see am, I see am. Bros, now the girl tell me say like this, like you come, go tell me say, ah, bad talk, you go move o. I say, baby, wetin dey happen? Yeah, I move go as in. Una quarrel? No, me tell na joke, dey joke o, bros, because me, na me dey stay house. If I come Shoro or make food, no go thief come. Maybe don make Banku cook for ground, me don make soup. He come now, me come expect say if he come, we gather eat because me never eat. Sleep. Now he come say, ah, he just tap me say, baby, you go move o. Now I say, wetin dey sup? Move go where? He say, abeg, my ex-boyfriend don come back to me. So I go move. But the girl now, since how many years una don dey together? You calculate now, na almost to 5 years now. Nigeria, yes. Now tell me say me I go move. Me tell say, baby, wetin dey happen? Me come say na meeting na play o. Like the first time, meeting na play. Me tell say, ah, baby, wetin dey happen? He just start to arrange my bag o. Say make I move. Say a boyfriend, so that he go call police for me. I come dey beg am say, baby, make you calm down. Una dey quarrel? We never quarrel before, bros. If I lie to you, bros, yeah, even yesterday night, na four times na I fuck this girl. Chase am. But bro, I no believe you. You be central. Make una dey talk truth. Una no dey work for Italy. Una dey do central. Una dey lick toto. Na toto you dey lick now. I know, I know the video. I hear on my phone. How woman will you carry pursue? You say na your woman. No, my woman, no lie for you. Na almost 5 years now we don take dey. Shey you see, almost. But look your hair now. No be you, no be you I dey see so, bro. You be central. Bro, na you see my cap now, no lie for you. You see my cap now, na you dey pursue me. You get to call police for me. And I never get document for this Europe. Let make I move. Let make I run. Bro, shut up. You be central. You dey lick toto. You know say why na we no make. So my people, na so we see am o. How una take reason this whole matter? Make una drop una comment. Una see this very guy now, his girlfriend don frustrate am. Wetin this guy go do? Wetin una think say this guy need to do right now? Because looking at the video, it shows that the guy don't even have where to go. And the girlfriend now, she don go carry another boy enter house. Hey, na wow, abroad no easy o, abroad no easy. Abeg, if you be guy, go hustle for yourself. Anyhow, anyhow e be. It is better say you dey hustle for yourself, eh? Your girlfriend go see you say, ah, she no go fit make caricature of you. She no go fit tell you say, comot for the house wey she dey pay the house rent for. Come to think of it, if you dey for the same roof with girl, and you know fully well say na the ashawo work wey that your girlfriend dey do, na she take dey feed you, na she take dey pay for your house rent. At the end of the day, wetin you go expect? Na this kind of thing. The girl fit even drive you out of her house in the midnight. You have to go. If you no go, na so she go take call police for you. You understand? Many of our Nigerian guys, eh, some of una, una just feel say because una get babe wey ready to take assist una, una go just leave una self. Even sometimes, they say all these girls wey even dey do this ashawo work, they go even tell you wey be guy say make you no even dey work, say they dey work, make they come dey give you money. Eh? And you go really accept her. Tomorrow, when that babe no come dey see money for that road work wey she dey do, wetin you think say she go do? She go put all her frustration for your body, and you now, you no go even fit do anything again, because the money wey that babe go dey make for work, for that road work wey she dey do, she don already don use am to over pamper you. To go look for work, you cannot be able to work. So men out there, in as much say Europe no easy, I know say Italy there na really tough place for lots of girls, lots of guys. But many of una still dey survive. They say people wey dey do all this charity work wey some people dey do, they say that they make money. So why you no go look for one place make you go to dey make charity? Make you dey your own house. Make e be say na you even rent house sef. Make your babe come dey stay with you. Respect go dey. Now, no, if your girlfriend do something for you, honestly, a day go come, you go pay that thing back. You must pay it back. If you no pay it back, the kind frustration wey she go give you, you go know say khaki no be leather. You understand? This abroad, things not really kind of balance for so many people. E no easy. As no take easy for you wey be guy, na so e still no take easy for girl too. Just imagine, as a guy now, you kind of get babe. You dey go work, you dey do everything, your babe go sit down. She no dey even dey try her best make she go hustle. Wetin you go do? You go dey tire. Sometimes, you go dey paro. If you no want make you tell that babe, in your own mind, you go say, "Ah, Why this babe no go look for something to do now? Why she no go look for something to do, make she come dey assist you? Not to talk of say woman, she go use all her heart go take dey hustle, come take dey take care of you. At the same time, you wey be guy, you just leave your body. Make una use una brain o. Even though say woman dey help you, use your brain, because a day go come, that woman fit just break your heart. She go break your heart, she go follow another guy. After all, some of you guys, una still dey do the same thing. Una fit don dey date una babe for years. Immediately una don still fall in love with another babe, una forget that one wey don dey help una for years. So at the end of the day, abeg, if you be guy, hustle for yourself, no depend on your babe make she come dey take care of you, no matter how hard it is. In as much say abroad here e really tough, hustle for yourself so that you no come dey get some kind, you know, disgrace wey you no expect. So my country people, na so I see this whole update reach. Now I say make I bring am come here. So thank you very much, and drop your comments what you think, and see you in my next update.